Ngomongin yang bukan bukan. Tergantung lu, tergantung malingnya, Pak. Oh iya, kalau malingnya kira-kira maling yang gede bisa ditangkap nggak? Nggak sanggup, Pak. Maling kecil? Kalau maling kecil sih ya dikasih minum nyanyi. Masa maling nyanyi? Pak, pasti Pak, maling kecil sih orang butuh. Pak, ini kita adalah di sini kena dikit lagi menghadapi pemilu, Pak. Ini mengenai Ancip bagaimana Pak nih kita? Itu tadi saya tanya begitu. Yang saya tanya itu tadi. Hansip kita. Iya, saya tanya Hansip kita. Saya juga mau nanya itu tadi. Wah, si Malik Pak kan minta berhenti, Pak. Nah ini, bagaimana dia? Betul-betul berhenti? Dia berkali-kali minta berhenti. Ini enggak, pertama dia minta berhenti, masuk lagi, berhenti lagi, sampai menjadi supir bajai dia. Iya, iya. Akhirnya dia masuk lagi, sekarang sudah minta berhenti lagi. Kita Pak, kalau ini caranya jadi kita juga kecewa, Pak. Makanya. Jadi antara Malik itu mundur maju, kita dipermainkan, Pak. Nah, jadi persoalan ini kalau memang betul-betul dia mau berhenti, nah Pak RT ini segera cari gantinya. Siapa begini, Pak? Mengenai persoalan ini kita harus bisa cepat-cepat mencari gantinya, Pak. Iya, Mas, sama itu tadi. Iya, itu begitu tadi. Dicari gantinya, kira-kira Pak Bolot nih ada gak yang percaya? Ah, ini Pak, nanti saya ini. Ada, Pak. Ada, Pak. Ada. Ya ada, tapi jangan kencang-kencang soh. Dia udah berkali-kali datang ke rumah saya, permohonan supaya dia diberi pekerjaan lah di desa kita ini. Ada kenalannya Pak RT ada? Siapa? Yang kira-kira dia percaya gitu Pak RT udah kenal sama orangnya itu. Dia sudah berkali-kali Pak datang ke rumah saya. Ya sampai tadi malam juga datang juga. Oh, maksudnya mau pengen jadi hansip? Tadi malam Pak datang. Iya, pengen jadi hansip. Dia ya pokoknya diberi pekerjaan di desa ini, nyapu-nyapu apa aja mau. Memang orangnya rajin. Iya, jadi pengen jadi hansip kali. Jadi Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Saya rasa Pak, dia boleh bisa kita percaya. Oh bisa. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Masuk. Nah ini Pak. Masuk Bang. Tak kalau saya kaget bener nih. Masuk. Duduk. Ini saya kira apa ada maling apa-apa. Ini pelurah. Oh ini. Ya, Pak. Yang tangan lo. Yang pelurah. Yang tadi dikasih tahu. Namanya ini Pak, namanya dia Janur Kuning. Janur. Apa? Nur Tompel. Betul Pak. Nama Nur Tompel. Oh, namanya Nur Tompel. Kenal sama Pak RT ini? Kenal Pak. Dia kan R Hercules. Emang ngomongnya udah gegep Pak. Bukan udah gegep, tang. Ini gagap gegep. Iya. Ini katanya orangnya bagus, orangnya cekatan, tahu-tahu omongnya aja putus. Dia boleh dipercaya Pak. Bisa dipercaya ini? Saya rasa dia bisa dipercaya Pak. Iya bisa. Ini dia. Nih saya nih yang kalau memang dia betul-betul jadi hansip yang setengah mati saya udah RT-nya budek yang ini ngomongnya nggak bener. Itu bisa kita latih Pak. Latih bagaimana? Maksudnya Nur nih mau jadi hansip. Ya, kalau jengking. Maksud saya, kalau di dua sanggup jadi hansip. Tahu. Tahu. Kalau memang sanggup jadi hansip saya terima. Tapi kira-kira bisa nggak nangkep maling? Tinggal tergantung. Pak bisa aja tergantung. Itu lagi kebenaran dong. Ngakep. Ini kenapa? Kenapa PRT kenapa? Lu tergantung Tugas. Malingnya, Pak. Oh iya. Kalau malingnya kira-kira maling yang gede bisa ditangkap nggak? Oh, nggak sanggup, Pak. Maling kecil? Kalau maling kecil sih ya dikasih minum nyanyi nyanyi. Masa maling nyanyi? Pak, pasti, Pak. Maling kecil sih orang butuh. Oh, jadi dikasih Kalau minum maling gede saya nggak sanggup. Nggak sanggup. Ya. Yang penting Kemudian saya bisa dibanting, Pak. Iya, kalau yang lebih tinggi. Yang dimaksud supaya menjaga keamanan kampung. Kira-kira tugasnya bisa dikerjakan benar-benar nggak? Tawa. Instruksi. Insya Allah, Pak. Oh, Saya rasa mengenai soal baris mah dia udah bisa, Pak. Belum sampai ke baris. Baru kasih tahu tugas-tugasnya, belum baris belum. Nanti baris bagaimana, Pak RT? Saya percaya kalau mengenai soal baris, soal dulunya dia ngebecak, Pak. Ini rupanya masih saudara sama Pak RT nih ya? Siapa? Ini si Nur. Dia. Nah. Dia belum punya bini. Iya, mau punya bini mau belum saya nggak tahu. Saudaranya masih. Kan dulu lu nggak jadi sama Siti kan dulu. Ame. Tuh, saya nggak. Orang ngomongnya belum amat, baru tiba ame-ame doang. Saya. Belum kelar ngomongnya. Udah dipotong aja. Loh, saya memang saya tahu persis, Pak. Yang tempo hari yang itu di warung, yang mau tunangan lo kan nggak jadi. Yang. Tuh. Belum sudah. Orang ngomong belum berarti bang nyeng-nyeng lah juga. Masih saudaranya Pak RT bukan? Bukan, Pak. Cuma warganya aja ya? Oh, warga. Sekarang betul-betul memang nggak kerja? Nganggur, Pak. Nganggur. Jadi biasanya kerja apa? Ya. Serabutan. Oh, jadi kerja apa aja gitu ya? Yang penting nggak nganggur. Iya, Pak. Tapi karena kita ini mengingat di sini nggak ada hansipnya, jadi mau jadi hansip gitu. Orangnya rajin, Katanya Pak. sih begitu, Pak. Oh, jadi begitu. Iya, Pak. Tadiannya orangnya emang rajin bener, Pak. Dia ini. Jadinya? Ya, jemuran orang nggak suka diangkat. Oh, rajin jadi maling. Tadinya rajin kan jemuran orang ngangkat tadinya. Ya, kalau Sekarang udah enggak, Pak. Pak Bolot suka buka Bubur. kartu yang udah-udah. Itu kan duren. Tidak, itu, Pak, mengenai persoalan ini. Ah, gini. Saya ini dia nanti saya atur. Kalau memang Pak Bolot ini udah setuju, saya juga setuju kalau dipercaya. Nah, sekarang Pak Bolot silakan aja. Ya. Duduk, duduk. Ya, Aduh. kasih pakaiannya, terus Ada. sekalian dilantik Pak Bolot aja, yang lantik ya. Saya kasih pakaiannya, Pak. Iya kasih. Ya, Pak Lurah mau kemana nih? Saya mau kemana? Jangan dilempar-lempar dong. Sama Pak RT ya. Pakai. Pakai nih. Hah? Dipakai. Mau apa? Enggak nih, baju hansip dipakai. Pakai itu pakai. Iya, dari tadi juga bilang dipakai. Wah, jadi juga ya. Bagus ya. Apanya? Nih. Mengapa? Bagus ya. Apanya? Pakai baju hansip, keren nggak? Pakai hansip itu. Hah? Pakai hansip. Emang ini pakaian hansip, Pak RT? Maksud saya jadi gagah nggak? Jadi hansip. Ya, itu bulan itu, tuh, cepat itu. Nah, coba kayaknya lagi. Biarin ntar nanti kita mau nanya nih. Lama. Nah, gitu. Nah. Iya. Karena masa dicoba Pak RT? Pakai sofa setengah. Nah, pas bener. Iya. Wah. Sempitan nih. Apaan? Nih, celananya. Ngapa? Kesempitan. Lo kan celana begitu kegedean.